Masih déwék cang beli. Bulan, bulan sawa. Bulan Jadun pun ada lantas hidup, ada di madan. Gending Sang Agung mengamuk di Wandan. Di tatkala Sang Agung jawab. Undangan kedasaran atau pernah firman. Yén tiba kita sing prasida. Ane madan. Jangli, yadiastun yang cara jani ujan becek dini tu. Nah, iya. Apa ada di swarga loka? Cakrawala sing ngereren-ngereren pernah meli bawan cai. Nah, nah, jalan-jalan ini dulu. Cakrawala suka duka untuk kita. Suka dukane? Kita anu yang ayah. Sukane ke. Mun niki nang orang beli suka. Paicane sing ketat lah. Paicane iki. Mun yen dukane? Dukane ni suara aku beli kena. Jadi mau cara cek simpong di suarga. Wan unuke lantas ada dukung di mercu padu. Ni bangun beli kena. Odo anggon beli kena di Betara Siwa di swarga ni mercu padu dukung kena ni. Iya. Sangkan Ida Betara Siwa di swarga nak takut Ida Betara. Aduh, Betara orang kita takut. Mun yang dukung di swarga nyen kalau ngaturin Ida Betara. Oh, kene, mantap. Ulian men takut Ida Betara konyangan. Yen sing ada ngaturin tanah. Men takut apa ada yang dukung mercu padu. Ada mas aja tuh. Jadi sang lantas. Banyak-banyak. Anak tuamu sing manut sedane malam upah malam satu. Pawinan dulu tanah. Diabetes, betul. Ya. Larutan. Ya. Gampang cakap. Enggak. Ada bir, bener mabok kita bertarung. Ya, bodoh, makanya mengarang-ngarang bertarung. Yo. Bisa lantas. Adi Betara bisa sepat wan urukan rumah di mercu pada. Ni adi pekayu ni karo awinan nembak. Nembak di swarga loka. Suwireh sing kerana banyak-banyaké aturan rayunan. Sing ada ngaturin buah. Sing ada ngaturin B, sing ada ngaturin pangkonan. Nah. Oh, awinan cara bijak ini. Pernah sih yang. Hah? Bisa diwek? Dewe. Mungkin. Ane madan pada muka pada Bandung, deh. Ah, ane kira madan pada muka pada Bandung. Ane madan pada muka pada Bandung, ane. Apa tu? Pada muka, minyak tadi, apa ada umbi-umbian. Ya, silo ni. Ya. Ya, kalau pada Bandung, saya ini, ya. Kalau gantung tu nyo gading. Ah. Oh, buang. Nak buka nyo gading itu yang paling gantung yang ni. Yang kena-kena hal ni, Dut. Iya, putaro tu, wah, besok anu madan cari. Ni, kena saja beli. Ida Betara Katur Kayaban ini. Ané menang tuh beli ya, Cang. Iya, Cang. Jalan ini, ini, jauh-jauh. Sangkal ada aturan, ada tunah. Gedé, gedé aturan, gedé tunah. Nah. Kakek, kakek. Ini kurang jangan uyut, Dot. Anu, kada uyut. Ini ada kayak saru-saru. Gitu. Ini sandi pura langsung sanggup ada. Ini masa? Ini mesti tawang. Bersiap lah, buah-buahan lah, jajuk lah, kayak. Wah, itu bicara ke dalam perayaan, meng, dia yang ada nih. Sana, dia no, dia no, orang saudara kayak apa ada yang lain, buah-buahan, orang siap, siap, sana. Nah, yuk. Ini, weh. Pang sing ulian beli kelawan cai leran adining ing Betara Pura pusat maka pang kemakamen undang ini. Apa adanya? Di swarga loka. Nah, menang jadi beli. Lawan-lawan jadi makin. Iya. Ané ngawinang sebentar. Apa itu? Mangkin paruman Ida Betara. Paruman Ida Betara. Manut ning kulitan Sang Hyang Tunggal, apa mahawinan dini di mercapada, oh, gumine. Apa adané gering sasambrara tan pegak-pegakan, kawan. Nah, apa mangkane mengada beli, guru di mercapada? Sing adané. Ida Betara Guru menawi Ayo Indra ngluruh rame itu, Ida Betara Guru. Mantu panjang keluar kodan pejabat mantu. Itu satu temuan Ida Betara Sri kelawan kodan Sang Kalu Indra. Ngendui rasa Ida. Itu satu temuan rumah bumi yang itu apa adanya, oh, ngendui rasa. Mayunan kami dua bumi ini sepangit-pangit. Yén itu apa dan urun rasa, mayunan kula dua bumi ini sepangit. Nah, itu beli, apa ini? Apa gitu keadaan keluarga? Pihak apa adané pitayun Ida Betara Betari undangan ini swarga kengken wiring. Né mahawinan jani bahan tangkil manut kadi titah Ida Betara Brahma tangkil, tangkil, tangkil. Bukan. Ya. Becek, beli becek. Ah, jati becek. Sing wani besain tuh. Om Swami Manatu Ini pakulun Betara Brahma. Waning titiang panjak, parekan singgih paduka Betara, sangga tapak kiri titiang tangkil. Nanggiling singgih, ilatu saking laris, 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 Betara, Betara. Sang Hyang Déwa Parung. Sang Hyang Rudra. Waluya kadi tatik. Sedang makan itu melawan. Wani itu langsung kang raja busana, beli. Adian bubutan, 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 apa? Itu, wayu, apa tuh? Muang lincah. Rikala kita ngrangsuk ibang busana, getar, getar, karenang, porter, porter, porter. Pintu akasa. Duh, Paman Paruman Riyatno, di Pemedal, Paman itu. Nah, sekali pernikahan Ida Betara Brahma, delap-delap manira di tanah kita ayo nira, padane Brahma Bakusana mati aku mati. Oh, belum tanduk panjang aku. Oh, iya, belum tanduk. Asa socot, ikat wang mirah ongkang. Sebelum itu, Dut, sarung mirah, ngomong raja, penyakit awal itu kan. Atas sesinar dening Sang Hyang Surya, Dut. Waluya kadi kendran kesunaran ring Puraban itu, Dut. Apa aja sarwaning, Bang? Apa sutraning, Bang? Yo, ngangin itu yang nyaman, bersama, Bang. Wani ida mapurabaya, ane padang Brahma, Mahawinan, undangan sarwa. Apa dia ngaku kata? Ati aku, kecil. Wah, enak sama kata. Ada tetapi aku. Oke. Yang ini ngadu terus. Yén aku pada pada, yén aku tadi kayu itu kan itu, waluya mati. Itu permainan itu wibawa itu dari orang-orang dan Aku nini janji sama kada, Ratu. Aku wani makada juga, Beli. Oh, benar. Tetapi satu tadi ada celana begitu. Terus apa kita bawa luka juga? Mengingat sira paripurna Hyang Betara Siwa. Ampun, mari kadang praja. Ané ngranang sungsut kaya itu sing ada lem. Manut ring ané prarapan ring diri swarga loka, punika ida Sang Hyang Betara. Ané mangda tutur ing kota. Oh, genu, genu, rasa bawaning sira Déwi. Berarti, mangkaya lupa. Ané ngranayang wong adane di pada-pada, sing ada lem. Dadi, apa adane kaya lupa? Begitu sami ya itu. Ketemu kerasnya melawan aku itu iya di Betara. Iya, jadi witanian. Lu di Bang Pertiwi Jaya. Nah. Ring sasambranone sing suwun-suwun di pada-pada. Yo! Aduh, memang. Mangda wénten kalenan ring pura ané genah. Mangda pisan titiang matur majeng ring Ratu Rama Lanang utawi sekaa tunggal. Tugas ring pura ané genah, mangda wénten ring pura ané genah. Lawakan itu, Sang Hyang Tiga Sakti. Kemudian mari kanang ya. Ah, rut. Waduh, sekali kamu mau sida Sang Hyang Tunggal, ya. Tuah manung Sang Hyang Tiga Sakti ané lakar bidaya. Betul, kalau maju, menjabat maju, maju. Makane sida. Surya ikang wajah panjang aku itu. Malah makane sida sampurna. Santosa ikang jagat raya. Disampurna ida di semaya, ida keluarga, presida jaga wajah kabehan ni. Mangga presida jagat. Pada-pada lalu panjang pang sebar luar satu. Wah, aduh, enak sama kayu kuwi jelas. Aku, aku, suatu kayu ring itu, bro. Ah, dari ada pemilih mandiri kami nang paman pada dua. Enak, pakai bom itu. Kemudian mari kadang raja menang. Mengajak aku dengan anakku sih. Sira jadi dalang aku. Nah, jadi, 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 betul, jadi macam ada beli, dulu, di dalam kantong, di Bang Presiden menurut sana pada apa dari sang dalang kantong. Sama ada situ. Di dalam kampung tangkil aku melawan sira yang di Semayu. Nah, itu salantas di dalam kampung Pak Presiden tangkil Sang Hyang Sumanayu Prabu. Wah, ya sama kayu enak wong. Ada kami aku itu. Buat puri lawan. Ulun berupaya rumahku. Puri rumah kadang-kadang. Yo. Beli jani main mercapada. Adi ké pada dalang kangkung. Sira dalang kangkung. Iya. ané katitah ring Sang Hyang Parang ané Prajapati. Ah, terus, terus, terus. Iya. Déwa, déwa, dalang kakung, dalang. Putan Ida Betara Brahma. Awakané bokina. Bosina dangkiang lawan Ida Sang Hyang. Mangké atus saja karya paring. Atus saja karya paring pedang pulang karya. Apan sira Sang Hyang Durga, pangalaraken Durga Putri. Oh, bener, bayu, bayu. Ah, ada, ada, ada. Mapan Ida Betara Brahma sampun ngrata sida, dados topéng bang jani beli. Inggih raris, raris, inggih Paduka Betara matur madadi Sang Hyang Widi Sumaya. Bapak Sang Hyang, kelapa, kelapa Sang Hyang Widi. Ada apa, barang sasa, kelapa, ada, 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 ada. Nah, Bapak. Nah, Sang Hyang Widi. Yuan sira tinema ati. Yuan manah ini. Thank you.